Helo bawb, sut ydych chi? Wel, mae gen I fideo bach heddiw I siarad am Steddfod, achos dwi newydd fod yn y Steddfod yn Llantwd, yn Sir Benfro. A nes i fwynhau yn ofnadwy. Ond ma' 'na rhywbeth trist am ddiwedd y Steddfod. Dach chi'm yn meddwl? Ma' 'na rhywbeth trist am ddiwedd y Steddfod. Dach chi'm yn meddwl? Dach chi'n gwbod, os ydych chi'n campio ar y maes carafana Steddfod, ma' 'na rhywbeth trist am gadael, yndoes? Achos ma' pawb yn cadw 'u tentu, pawb yn tynnu pethe lawr, ma' pawb 'di blino, ma'r gwellt yn sych, ma' 'na lwch yn codi wrth i'r ceir ddechra dod I nôl I stwff, a ma' 'na lwch yn codi wrth i'r ceir ddod I nôl I stwff, a ma' pawb yn ffarwelio, a dach chi'n gwbod, rwla lle ma' 'na lot o sŵn wedi bod, a lot o chwerthin, a lot o siarad, a wedyn mae'n dawel. A ma' pawb yn mynd, a ma' pawb 'di dwad o bob man yng Nghymru, ma' pawb 'di dwad I un lle, a 'di ca'l wythnos, swnllyd hapus, siarad, gweiddi, dawnsio. A wedyn ma' pawb yn mynd, a dach chi 'di treulio'r wythnos yn siarad efo hen ffrindia, gweld pobol dach chi heb weld ers blynyddoedd, gweld pobol o bell, ffrindia o'r Ariannin, pobol wedi teithio bell, a wedyn ma' pawb 'di mynd. A ma'r maes carafana, maes campio yn gwagio a gwagio, ma' pawb yn mynd fesul un, ma'r siop yn gwagio, ma'r maes yn dechra gwagio, pawb yn clirio, a nes I weld fatha fideo drôn o maes y Steddfod, ag o'dd o'n edrych mor sych a melyn, a dyna fydd o, ar ôl I bob dim fynd, fydd o jyst cae sych melyn, efo jyst hoel teiars, a hoel tentu, hoel ffensys, a hoel pebyll ag ati. A wedyn fydd o wedi mynd. Eithoch chi i'r Steddfod leni? Ella nes I weld chi, ella nes I siarad efo chi. Ma' 'na lot o bobol wedi dod ata I a deud, "O, Marian, dwi'n gwylio dy fideos, a mae'n mor neis. Mae'n mor neis pan ma' pobol yn deud rhywbeth." Felly diolch am ddod I ddeud helo, a diolch am y sgwrs. Dwi 'di mwynhau siarad efo lot ohonych chi yn y Steddfod. A wel, ella welai chi eto yn y Steddfod nesa. Geithoch chi hwyl yn y Steddfod? Be oedd y peth gora'? Be oedd y peth gora' am y Steddfod I chi eleni? Gadwch chi mi wbod yn y sylwada o dan y fideo be wnaethoch chi fwynhau. A ia, dwi 'di dod am dro rŵan, cyn mynd yn ôl i'r gogledd. Dwi 'di dod am dro ar ôl gadael y Steddfod, a fyddai'n gadael Sir Benfro munud a mynd yn ôl i'r gogledd. Diolch am wylio bawb. Tan tro nesa. Hwyl! Helo bawb, sut ydych chi? Wel, mae gen I fideo bach heddiw I siarad am Steddfod, achos dwi newydd fod yn y Steddfod yn Llantwd, yn Sir Benfro. A nes I fwynhau yn ofnadwy. Ond ma' 'na rhywbeth trist am ddiwedd y Steddfod. Dach chi'm yn meddwl? Ma' 'na rhywbeth trist am ddiwedd y Steddfod. Dach chi'm yn meddwl? Dach chi'n gwbod, os ydych chi'n campio ar y maes carafana Steddfod, ma' 'na rhywbeth trist am gadael, yndoes? Achos ma' pawb yn cadw 'u tentu, pawb yn tynnu pethe lawr, ma' pawb 'di blino, ma'r gwellt yn sych, ma' 'na lwch yn codi wrth i'r ceir ddechra dod I nôl I stwff, a ma' 'na lwch yn codi wrth i'r ceir ddod I nôl I stwff, a ma' pawb yn ffarwelio, a dach chi'n gwbod, rwla lle ma' 'na lot o sŵn wedi bod, a lot o chwerthin, a lot o siarad, a wedyn mae'n dawel. A ma' pawb yn mynd,
A mae pawb 'di dŵad o bob man yng Nghymru. Mae pawb 'di dŵad i un lle. A 'di cael wythnos, swnllyd, hapus, siarad, gweiddi, dawnsio. A wedyn mae pawb yn mynd. A dach chi 'di treulio'r wythnos yn siarad efo hen ffrindia, gweld pobl dach chi heb weld ers blynyddoedd, gweld pobl o bell, ffrindia o'r Ariannin, pobl wedi teithio bell, a wedyn mae pawb 'di mynd. A mae'r maes carafana, maes campio yn gwagio a gwagio, mae pawb yn mynd fesul un, mae'r siop yn gwagio, mae'r maes yn dechrau gwagio, pawb yn clirio. A nes i weld fatha fideo drôn o maes Eisteddfod, ac o'dd o'n edrych mor sych a melyn. A dyna fydd o, ar ôl i bob dim fynd, fydd o just cae sych melyn, efo just hoel teiars a hoel tenti, hoel ffensys a hoel pebyll ag ati. A wedyn fydd o wedi mynd. Eithoch chi i'r Steddfod leni? Ella nes i weld chi, ella nes i siarad efo chi. Mae 'na lot o bobl wedi dod ata i a dweud, Marian, dwi'n gwylio dy fideos, a mae'n mor neis. Mae mor neis pan mae pobl yn deud rhywbeth. Felly diolch am ddod i ddeud helo, a diolch am y sgwrs. Dwi 'di mwynhau siarad efo lot ohonych chi yn y Steddfod. A wel, ella welai chi eto yn y Steddfod nesa. Geithoch chi hwyl yn y Steddfod. Be oedd y peth gora? Be oedd y peth gora am y Steddfod i chi eleni? Gadwch chi mi wybod yn y sylwada o dan y fideo. Be wnaethoch chi fwynhau? A ia, dwi wedi dod am dro rwan, cyn mynd yn ôl i'r gogledd. Dwi wedi dod am dro ar ôl gadael y Steddfod. A fyddai'n gadael Sir Benfro munud a mynd yn ôl i'r gogledd. Diolch am wylio pawb. Tan tro nesa. Hwyl!